Katanya sayang keluarga, tapi tiap malam batuk nggak berhenti dan ganggu satu rumah yang lagi tidur. Itu bukan cinta, itu virus jalan-jalan namanya. Madu Gurafit bisa bantu redakan batuk kering dan berdahak dengan cara yang aman. Gak bikin ngantuk, gak ada efek samping, dan cocok dikonsumsi secara harian. Terbuat dari herbal pilihan dan udah digunakan banyak orang untuk bantu redakan batuk yang bandel. Buruan klik keranjang di bawah sekarang sebelum kehabisan.